Konsellu Dezenvolvimentu Ekonómiku Brunei iha interese atu halo investimentu iha Timor-Leste iha área oin-oin ne'ebé esensiál ba dezenvolvimentu sosioekonómiku no sustentável. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, ho delegasaun, durante iha Brunei, hala'o enkontru ho Konsellu Dezenvolvimentu Ekonómiku Brunei nian, hodi promove oportunidade investimentu, komérsiu no parseria entre Timor-Leste no Brunei Darussalam. Iha diskusaun no troka ideia ne'e esplora kooperasaun potensiál iha negósiu, investimentu, manufatura, infraestrutura, komunikasaun no teknolojia, no área prioridade sira seluk ne'ebé esensiál ba dezenvolvimentu sosioekonómiku no sustentável Timor-Leste nian. Hasoru malu ho grupus emprezáriu sira hosi Malázia, grupu lubuk ida, sira ne'ebé ke kona-ba Brunei nia dezenvolvimentu nian, ko'alia kona-ba kontribuisaun ba setór investimentu nian, servisu ho trade, no mós sira bá halo ona espozisaun iha Dili, espozisaun iha Timor-Leste, ne'ebé ke sira interesadu tebetebes atu bele partisipa liután kona-ba investimentu iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e maka importante ho grupu ida-ne'ebá ko'alia i sira mós disponibiliza tebetebes, sira hakarak tebetebes bá partisipa iha ne'ebá, bá investe iha ne'ebá, i kona-ba setór be komérsiu nian, kona-ba investimentu, kona-ba servisus, ne'ebé ke importante tebetebes. Governante ne'e destaka oportunidade sira ne'ebé sei hahú daudaun iha faze pós-adezaun Timor-Leste ba ASEAN nian, no enkoraja Konsellu Dezenvolvimentu Ekonómiku Brunei atu estabelese parseria estratéjiku sira negósiu ho timoroan sira, hodi harii iha envolvimentu pozitivu Konsellu ne'e nian durante Expo Internasionál Komérsiu Dili tinan 2025. Ministru Bendito subliña kompromisu nasaun rua nian atu hametin kooperasaun liuhusi estabelesimentu mekanizmu koordenasaun polítika bilaterál ne'ebé sei sai hanesan plataforma ida atu monitoriza implementasaun akordu bilaterál sira no haburas parseria emprezariál no kolaborasaun investimentu ne'ebé kle'an liután entre nasaun rua ne'e. Benvinda Ximenes, GMN.